Mitolon kita. Hay Wama, itini kakarayan. Kansiya kami itini kiwkay, o sa'opo no salikaka maemin. Wama, kansiya kami to no pacoyan kiso to no 'orip i romi'ami'ad. Wama, kansiya kami to no midipot kami to no loma' niyam ato tayal niyam. Wama, kiso mafana' kami o morawraway ko faloco' no niyam to maan ko harateng no niyam. Wama, kiso mitebel, kiso mipisakowanan. Wama, itini ko sa'opo no salikaka haw, tayni ko 'ayaw kiso sinanoten ko faloco' a maemin to itini ato foksi no mita, ato sewil no mita, Wama, kiso misakowanan, kiso mitofan, kiso mipalamaan, Wama, kiso maan ko hatini ko mitolon no mita, maan ko pakayni to ngangan ni Yis Kristo a mitolon. Amin. to no Tapang itini fangcalay a codad, itini Matay Foin, saka 5 a cefang, saka 3 a tosil. Sowal sa to no fangcalay codad. O mafana'ay to nika canoor no faloco' a mitoor to Kawas i, o malemeday nawhani, o mikowanay no Kawas a finawlan saan. Ato no saka 4 a tosil. O mamaramoay to nika ciraraway cingra i, o malemeday. Nawhani, o mamakinom no Kawas cangra. Ato saka 5 a tosil. O lamsayay a tamdaw i, o malemeday. Nawhani, o mamiliyas cangra to nano sasinawan no Kawas a sapafeli. Hay, solinay to salikaka. Caay ka liyas to no Kawas to no Wama a 'olac. O malemeday kami, solinay to, o malemeday kami itini loma', o sa'opo no palomaanay no wawa no mita, no sona no mita, ato sonaso no mita. 好，我们再唱最后一次。Caay ka, caay ko mamiliyas to Kawas. Mitolon kita. Hay, satapang to ko lihay no mita. Tomireng kita. O ka'angay a demak. Pasiwen no mita. O ka'angay a demak. no niyam to ta'ong haw Wama. 虽然外面是下着雨，主耶稣，你仍然带领弟兄姐妹，tayni ka'ayaw no miso a maolah tisowanan a mipacakat to olah Wama. Nanay anini a fafafakan, Wamaaw, pafelien no miso kami to 单单的来仰望主的一个心，帮助我们能够在你的面前来领受你从上头来赏赐我们新的福分。 主耶稣，谢谢你，求你来帮助、祝福我们的弟兄姐妹，祝福他们在生命当中，天天与主连结，帮助我们能够在主里面来领受主你从上头来的福分。 主啊，求你来帮助我们。虽然我们的弟兄姐妹当中有很多身体带着疾病，主啊，我们仍然来依靠你，仍然来恳求主来带领我们的每一步。 主啊，谢谢你帮助我们，求你祝福我们的牧师，恩膏他的身体，他的嘴，使他口里所说的每一句话都是带着能力，带着帮助我们每一个人的生命的增长。 主啊，谢谢你这样子的恩典。主啊，求你也祝福我们这个敬拜里有你的祝福跟带领，求你与我们同在。 主，谢谢你，我们这样子祷告，是奉靠耶稣基督得胜的名求，阿们。Mitolon to 主祷文。 Tolon no tarokos. Wama niyam i, Wama niyam i kakarayanay, nanay mapahemek ko nika fangcal no ngangan no miso. Nanay tayni ko nikowandan iso a kitakit. Nanay malaheci ko nafaloco'an iso i hekal, matiya o no i kakarayanay. Palien kami anini to saka'orip niyam to romi'ami'ad. Hepolon ko raraw niyam, matiya o nipihepol niyam to ciraraway i tamiyanan. Paliyasen kami to salifet, pa'oripen kami nai tatiihay. Nawhani, o no miso ko sakowan, ato 'icel, ato 'edil a tahada'oc. Amin. 会众请坐。 Kaparo. Nengnengen no mita ko cowa paratoh haw. Paratoh haw 下个礼拜的服事。 下一周4月22号。 Tosa ko lihay no mita no 母语堂，o mi 讲道 ci 仍然是我们的牧师刘阿春牧师，o misikayay ci no 母语堂 ci 林阿章长老，no 华语堂 ci 韦仪长老，司线 ci 温泰喜执事、黄宝如执事，招待 ci 吴清义，还有叶丽敏团契，敬拜赞美，ini to 第一组哈，华语是参孙组，司琴叶嘉玲师母，华语陈敏珍执事，投影片庄清文，音控林清朗，插花苏秀丽。 好，nengneng hato no mita patireng no 邱若贤, nengneng hato no 邱若贤老师侍奉啊。各团契的聚会，itini i 团契 no 松年团契关怀探访啊，他们每个主日会后哈，itini i 安排 cangra to 聚会 nangra pi探访 nangra to salikaka ha. Tengil hato ko 报告 nangra, itini 弟兄团契也是一样啊，每个月不定期的聚会。Itini i 妇女团契，itini 4月21号星期六的8点，你手工艺 misanga' to 手工艺 haw ci 秀美长老 ko mikeritay, 耶利米团契4月21号星期六的7点30分，投影片。Kenshin sa, nengneng haton ko no Yirimi 团契 a mikerid haw. Itini i 4月18号 家庭礼拜 no mita. Itini i loma' ni 徐清宝长老, itini i 樟树一路133巷3号2楼, o micoliay ci 张美花长老, misehoway ci 曾明妹执事. Nanay misafaloco' kita to piliso' no mita to loma' no salikaka no mita. Itini 祈祷会 4月20号, 主礼的是林阿章长老，领唱的是张春美姐妹。 Itini kalano 4到6月份的家庭礼拜的安排表, nengneng hato no mita salikaka haw, ano 那一天如果真的没有办法，可以调换一下你的时间，谢谢。 Itini haca i 奉献报告，上一周的各项的奉献细项我就不说了哈，合计是 53,015元。 Nengneng hato no ko nipifongsen namo ngangan ano cika tilid tini sa, nipasowal hato ko 执事. Felih tini i 教会消息，欢迎第一次来到我们教会的弟兄姐妹，我们真的欢迎你, ira haw. 嗨，如果是没有，没关系，我们感谢我们的上帝，让我们有健康的身体来到这里来敬拜主，谢谢。第一点， tini i 今日华语聚会以后，ira ko 召开了小会会议。Nanay o 小会 pipay to faloco' ni 华语礼拜 tini kayki tini i Faled haw. 第二点，原定今日为本会会计账检账日哈，因故改为 4月22号主日，下主日，下一周，请执事团财务组准备好资料来受检啊。 第三点，牧师的本周行程，于 4月17到20号，星期二到星期五，在 台南长荣女中，你 出席 总会的第63届通常年会。Nanay tolonen no mita ko hatiniay a tayal, nanay 顺利 ko pikayhoy nangra. Tini i 教界消息，中会 101 门徒培育初阶师资训练，在 5月4号到5号， tini 新店崇光女中办理，mangalayay a tayra mi 接受训练的 salikaka. Tayni 报名 tini 安光教会的王孝忠牧师这边报名哈，nanay malalok kita a 参加 matiniay a 训练 haw, han ako a pasowal. Nengneng hato itini lano 肢体消息与代祷。Tolonen no mita 国中会考及高中指考的，我们教会的年轻的弟兄姐妹哈，'aloman haw, tini 国三 to mami指考 要升为高中，高三的要升到大学。Nengneng hato namo ko ngangan itini, nanay itini i tolon namo panganganen cangra a 祷告 haw. 也为我们的年长者、肢体软弱者提名代祷，来求主来坚固他们的信心，有力量胜过各样的难处。 Itini 'aloman matiniay ko ngangan itini i copaw no mita, nanay itini pitolon namo mapangangan cangra, 求我们的上帝来医治他们，来帮助他们能够胜过各样的难处。本周金句，箴言14章13节，我们一起来念。心中安静是肉体的生命。 我们再一次，心中安静是肉体的生命。感谢上帝的这样子的，给我们一个美好的话语。 Fawaden no mita ko fangcalay codad. 我们来读圣经，读上帝的话语。 Fangcalay codad itini i Nihimiya 4 a cefang 1到13节哈。 Nihimiya 4章1到13节。 Asipen no mako, ano cika tatodong kamo hato mi修正ay han ako. Nihimiya 4章1到13节哈。 Matengil ni Sanbalat to nipisatapang niyam to tayal Yotaya a tamdaw a patireng to 'adipel no niyaro' i, maketer cingra saka lokesen ningra kami. Sowal sa cingra a patengil i kapot ningra ato sofitay no Samariya. Ma'edeng kami a miliyaw a patireng tonini a niyaro' saan konini a tadancaay a Yotaya a tamdaw haw. Pakaynien niyam i nipipacakat niyam to sapato'aya ko nipipaherek niyam to tayal to cecay aca a romi'ad saan cangra haw. Kalasapatireng han niyam konini a matodohay, mapelpelay a fokeloh saan cangra haw, saan cingra. Ira ci Topiya i tatihi ningra a tomireng. Halo cingra a somowal, masamaanay a 'adipel ko sasanga'en nangra saw, ano kaykay han no cecay a koyoh i, caay ko mamapeles saw, saan cingra. Mitolon kami i Kawas a somowal, Kawasaw, tengilen ko nilokes nangra i tamiyanan. Mamaan patikolen i cangraan ko pilokes nangra. Mamaan ma'afas a maemin ko kalomaamaan nangra. Mamaan mapalit cangra a mapatayra i roma a kitakit. Aka tawalen ko tatiihay a demak nangra. Aka hepolen ko raraw nangra. Nawhani, o misamsamay cangra i tamiyanan, o misanga'ay a patireng to 'adipel han ako a mitolon. Tayra sa kami a mipatireng to 'adipel no niyaro' saka caho ka halafin i tangasa to i fatad ko takaraw no nipatirengan niyam. Nawhani, malalok ko finawlan a matayal. Nikawrira, yo matengil ni Sanbalat aci Topiya ato Arapiya ato Amon ato Asdod a tamdamdaw ko nika kalamnam niyam a mipatireng Tireng to 'adipel ato mipisongila' niyam a misanga' to maperaray a 'adipel i keter sa cangra, saka misahalaka cangra to sakatayniaw a mikari'ang i miparawraw to Yerusalem. Nikawrira, mitolon kami to Kawas niyam, o roma sato, patirengen niyam ko mamisimaw a mitaker i cangraan to romi'ad to dadaya. Itiya i pa'olic a romadiw ko finawlan no Yuta. Maroray, maroray kami to no mi'orong to karetengay. Adihay ko cacolo'en niyam to mapereray a fokeloh saan. Samaanen niyam ko mipilaheci a misanga' to 'adipel saan. Sowal sa ko 'ada niyam, yo caho ka fana' cangra, yo caho ka 'araw nangra kita i, dokdok han ita a micomod ta talafahal han ita a mipatay cangra, ta mapalasawad ko tayal nangra saan cangra. Nikawrira, kina pinapina a tayni a pasowal i tamiyanan ko itiraay i niyaro' no 'ada a maro' a Yuta a tamdaw to misahalakaan nangra. Orasaka, papitatoyen ako ko finawlan to fonos ato 'idoc ato pana', ta silsilen ako ko kasangasaw a papisimaw i 'ading no 'adipel itira a tatodongan no caay ho ka laheci a 'adipel. Tangasa itini haw. 牧师的讲道，tapos kan牧师服事路上的挑战，o milifetay to tayal no Tapang。我们恭请牧师。 Polong 平安。Hay, sakalima to no Nehemiya, sapaningkosing kita sa polong. Adihay ko salifet itini i pitoor ita to Tapang to Kawas no ci Yis Kristoan. Cacay ira ko salifet ko pitoor no mita to Tapang salikaka, haw itini ko tayal no mita, pihosi no mita, adihay ko salifet salikaka, 'ayawen no mita, matiraay a haratengen. Malacecay itini i sakalima, sakasepat a cefang no Nehemiya, i saka 1 tangasa i 12 a tosil. Ma'araw no mita salikaka mapolong. Koya pikari'angay a 'ada to ci Nehemiyaan ato o kapot na Nehemiya, tayal nara salikaka mapolong. Mapolong, hakeno, ira ko matini, mafana' kita tonian 定律 haw, 墨菲定律 sanay haw. O cecay a patakan, o cecay a keriday to sofitay, o cecay a Amerika, tonian, o O sowal nira salikaka mapolong. Mo kiya 墨菲定律, ano ira kiya hinapet ya faloco' no mita kiyami, ha. Ya talaw no ya faloco' no mita kiyami, talaw, talaw sa ko demak kita salikaka. Yo matalaw kita to demak kiyami, matalaw kita to misi'ayaw to demak. Milaliw kita, miliyas kita salikaka. Sa kita pisi'ayaw, miliyas, milaliw kita salikaka, 墨菲定律 hananay. Yo man. Ira paso'elin ci Oseng, kitanan, ira ko 经验 no mita, parakat kita to tosiya, tini 高速公路 haw i. Ano masayce, nengneng salikaka mapolong, ano sepat ko lalakaten ya tosiya no mita kiyami, ano masayce to haw. Mala kita a mi转弯 salikaka, mikilim to nga'ayay, caloway a lalan, ay, tangsol kako tangasa piya kataraan mako 目的地 a niyaro' sa kita. Nikawrira, yo ciwin sa kita, tangasa i saka cecay, tangasa saka tosa haw i, tangsol sa masayce to salikaka. Maketer kiya faloco' no mita, haw i, 我要走到第三个车道 kita. Pasal kita haw i, malecad to sa ka masayce salikaka. Matiya o maan. Na caay to kami ni, ira ni 樟树湾 Costco hananay kiyami. Ha. Ya, kay sakayan no Amerika hananay, ha. Itini Taywan patireng, ha, itini 汐止 kay 大卖场 no Costco, ha. Ano mako tamdaw salikaka, ano pilipayan, pisaka enem a pilipayan, ha. Samanen, matoka kami kotihin paseng misakafi ira. Tara kita mikowan ciho tira to, ira to sasakayen, kaenen saan. To, comod ta itini Costco haw, o taki 'alo mako tamdaw. Ira ko saya salikaka no mita ita matayal, pa'araw, mama'araw to sila, ta'ong, sila ta'ong, sila ita kena. Yo, tayni 牧师, mima kiso to. Masoled, mikilim to sakalafi, halako cingra. Ira to, ira ko rekaw niya, saan, tira. O, tamdaw tira. Mali, ira to 十几二十个 salikaka, mo^tep, 20个 ko mi排队 ay ko. Haw. Hacowa sa matala, saka faloco' mako. Ma'araw ko sa 队伍, haw, tahanay cangra, 换到那个队，但是我们还有，masayce to kami, matosa to kami. Tatiihay ko tahanayay. Ay, tahanay cangra. Saka ko mi排队. Yo, mangalay to kako, mangalay to tosa to, 'ayaway kira. Tatiihay mako adiha, 'aloman tamdaw, 七八个. Nengneng han cangra. Mangalay to kako. Nikawrira sa ko, samanen tatay kami. Mata'elif ni tatiihay kako. O 排第三个. Wa, tahanay sa salikaka. Keter sa kiya faloco' mako. Taya. Makisisaan so. Tini ya honi. Caay a mahan ko harateng. Wala sa koniya sa koniya 墨菲定律 hananay. Masamaan ko harateng no mita kami mahaen salikaka. Mahinapet kami, hinapet. Masamisi kami, masamisi. 墨菲定律 saan salikaka. 心中所想的是那个样子，所做的就是按照我心中想的是那个样子。Ana, ana, ana, sa kira kami, so'elin. Masa'ayaw no mita. Mahaen sa Nehemiya sa mapolong. Nai saka 1 a cefang tangasa saka 3 a cefang ma'araw no mita sa mapolong ci Nehemiya. Milongoc cira to hongti, nanay hongti aw, pisika o 200 ko safaw a mihecaan. Taloma' kako i kato'asan no mama no akong mako a niyaro' i Yerusalem saan. Yo caay ho cangra ta misika, milaheci koni a tayal haw i, 'ayaw cangra a mitolon salikaka. Yo tangasa no kiya cira koni a niyaro' i Yerusalem haw i, 'araw no saka 2 a cefang salikaka. Na pinapina a telong a lafii, kasaya cira a masadak niya minengneng. Masamaan ko kiya niyaro' no kato'asan no mama no mako no akong no mako. 'Araw han saka mapolong, mapekoh, mapekohay, maperaray a tipol salikaka. Ya, tolong sa haw i, caay tangsol sa ci Nehemiya a mipatireng toya a tipol salikaka mapolong. Mitolon cira salikaka, mitahidang cira to 'alomanay, mihalaka cira salikaka mapolong. Macompit nira to katayal haw i ta, lowa sato cingra a mitahidang to 'alomanay a finawlan no taloma'ay minokasay tini Yerusalem a salikaka nira, ma'araw nira salikaka. Ta mapolong kita patireng sa kiya finawlan a paca'of ci Nehemiya salikaka mapolong. Wiyanan to salikaka mapolong, wiya tatokian, miketon to cangra faloco', hay, ano no mita a midemak. Patirengen mita i mapakohay, maperanay a kipel no niyaro' no mita, Yerusalem saan. Manga'ay to cangra a matayal haw salikaka. Ay, salikaka mapolong, ma'araw no mita. I micomod to kayni saka 3 a cefang, tangasa i saka 4 a cefang haw. Ma'araw no mita salikaka, maan, ira mikali'angay cangraan. Mitonganganay cangraan, matawaay cangraan, milokesay cangraan salikaka, ma'araw no mita i, isal, mikere ci awa, acil ita, mikere isal, miasip, miasip ita salikaka mapolong. Wata i saka 1, saka 2 a tosir. Ya ada, ya minengnengay, matawaay, ya milokesay cangraan ci Sanbala. Matawa salikaka. 他还起哄 salikaka mapolong tiya Samaria a tamdaw. Nengnengen sa Nehemiya. Nengnengen sa 'osengay. Salekoleko sa matireng tiya a dipol. Nengnengen no mita. Malaheci haw. Salikaka mapolong. Nengneng to, malaheci to, mapatireng nira, 不可能 啊。 Awa, 没有3天 啊，mana'ad cangra, caay katalay tayal cangra. Mafana' ko tora tihi nimanima, ni Tirong matokay tamdaw, nima kiya malalok, caay. No mita, tawa no mita. Sa Sanbalat, kaka, ato ya tihi nira, Amon, ya Arpiya a tamdaw, Tobina. Salikaka mapolong, itini ma'araw no mita salikaka, sa tadamaanay, apa, papipalang, apa, kitanan. Misarocod ci Nehemiya to tayal. Misa'icel ci Nehemiya a mitahira mikerid to kapot ningra. Mipalowad ci Nehemiya to ta'akay a singko, 信心 no 'alomanay a finacadan. 'Aloman to tamdaw a hay tatata samangay a mitoktok salikaka i cingraanan. Ano nengneng nira salikaka mapolong, matiya o sowal nira cila ni Paseng. Mafana'ay ci Nehemiya a mikowanli to cecay a, matiya o 台湾省 hananay, ano ma'araw nira o 河西省的这个省份，属于河西省的省份的 Yerusalem mapolong. Ano araw nira, aniniay a cila nira haw. Matiya o 总经理 ci Nehemiya salikaka mapolong. Fana' miharateng, fana' a miso to faloco' no tamdaw, nikawrira salikaka mapolong. Ira ho ko mana'ayay cingraanan salikaka. Ira ho ko malay mitonganay cingraanan, malay a milasiyatay cingraanan. Nengnengen to, ano misatakaw to koniya ci Nehemiya haw i, itira kita a mipakalat i cingraanan. Sa ko roma a tamdaw sa kona to, ma'araw no mita ma'asip no mita. Pakayni to maan, milokes, mitawa, mikari'ang, ato ta'ong salikaka, ato matawa cangra ko 'ada na Nehemiya, o maan a harateng ko matiniay. Ano kako haw i, matira ko mako, sa ko roma salikaka ma'araw no mita. 他们从这几方面去攻击尼希米的团队是 怎么做？ Roma sato, hakeno mako, imi sato mako, ira ko no 'Amis haw, hatiya, hatini a 传统的礼仪 no mita. Ira ko koyo ha. Ano rata sa koyo haw i, mapokoh to sa. Tefing haw na, ya wikor no ya koyo haw i, mapokoh to sa cangra. Ira ko matini a sowal no Pangcah haw. Fereh han no posi haw i, mapokoh to. Ira ko matini a. Masemak, patireng, patiraay. 偷工减料 matiya. Adihay ko fona', awaay ko 'amoto. Haen han no kami han mapkoh to. Mahaen ko loma' no mita kiyami, tangasa i 4月 5月 kiyami. Ira ka 地板, 地砖 kiyami. Mafeto kiyami haw. Hay, nafek saan. Mitohidaw to misanga' to mafana'ay mitaylo ata sayho. Tiya hacoli kiyami, ko loma' 一整片 kiyami. Ato mahaen salikaka mapolong. Saya sa Nehemiya salikaka mapolong a 'araw no mita. Halo Wama, halo o Tapang no mita ci Yis, mahaen o tamdaw a masamsam salikaka mapolong. A makati'ang ci Yis salikaka. Ira itini i Luka 23 a cefang, 35 ko siyot. Ma'araw no mita salikaka. Itini i Fangcalay a Codad. Han sa itira. Tomireng i tatihi ko finawlan a minengneng, katawaen no kakitakitan no niyaro' ci Yis a somowal. Pakapa'orip cingra to tao, ano o nipipili'an no Kawas a Misiya cingra i, mamaan pa'oripen ningra ko tireng saan. Kawapolo. Tira a matawa ko finawlan ci Yisan, ano Kawas kiso, ano o dengan no wawa no Kawas kiso haw i. Ma'araw no ina cira, mapa'orip no miso ci Lasaro. Ma'araw niyam mapa'orip no miso kiya kaying. Ma'araw no niyam, ma'adah no miso kiya mapohaway mata. Ma'araw niyam na ma'adah no miso kiya miki'amay ci Patima hananay. Tiya 'adipel ya fawahan no Yeriko a niyaro'. I matini kiso haw i, mapacek itini i kiso ita. Matini kiso miciw kisonan to ano wawa no Kawas kiso. Sa a matawa a misamsam ci Yis salikaka. Ma'araw no niyam mahaen to, araw to mahaen kita salikaka. Paso'elin ci Yis a mimaanay saw, sa ko roma, ko caay paso'elinay kitanan salikaka, o fiyaw no mita, o peto no mita, o widang no mita aratek. Paso'elin ci Yis a matefad i mikakarayan ko payso kisoan haw. Paso'elin ci Yis a maposiyaw piya, tada itini i kangka, i haw. Paso'elin ci Yis a, nengneng so ma'adada kiso. Mangalef, mangalef ko adada. Paso'elin kiso ci Yis a, nawiro mapakoyod ko 'orip namo. Mapades, mapades. O maan ko matiraay a paso'elin. Aratek ira ko matiraay salikaka. A milokes kitanan, a matawa kitanan. Nacila o wawa no mako salikaka mapolong. Maherek a mi放假 i, 春假，从4月1号 tangasa 4月8号。 Taloma' to paselaan niyam tayni, Taihoko, 台北车站, kay itini picodadan. I 'ayaw a palomowad kami nai loma', pasela i cira, nai itini i Ciyataw haw i, 台北车站 haw i, nani mipa'icel kami tatosa, malalamod wawa no mako, saka harateng. Palimo'oten ho ko wawa, icela ko wawa, saka harateng mako. Yo siki so haw, paloma' so itini i picodadan haw, saka cecay. Nanay, mahaen kiso i 'ayaw, pinanam miso, mitengil kiso to sowal no singsi. Misarocod, misa'icel kiso a minanam. Ta pakala kiso to niyan a fana' no miso, saka tosa haw i. Aka maan papotal. Kafana' kiso ko saan kiso. Sakatolo haw i, yo itini to kiso, kiso haw, aka kapawan, matawas to kiya kodipan haw i. Itini kiwta. Ira i katapot no miso, paratoh kiso i katapot, ira i katapot no miso. Tara cira itini i kiwkay, kihay no miso namo. Ano misarata Taywanay haw i, ano roma o finacadan, katara cira mita'ong. Masa pasa'of no misarata. 上帝可以帮助我考试哦。我说啊，有那么不重要吧？我回去就要考期中考啦，saan。 你该说的，还不都是我自己努力？又不是耶稣帮我考试，saan。Ira niya wawa haw, saka ko. Hay, so'elin to, o kiso to ko misikingay, misa'ayaway ta salifet no miso. Kiso to ko misa'ecelay, hay, so'elin to ko sowal no miso, nikawrira. O Tapang ko pafeliay to taneng i sowanan. O Tapang ko pafeliay iso to singko i sowanan. O Tapang ko pafeliay to 'icel i sowanan. Nengnengen hana, yo i 高中 kiso, malay to kiso a mi休学, masamaan ko padama no Tapang iso kitanan i sowanan, paratoh sitanan. Haratengen. Sa, samanga' no mama no miso ko sasowal i sowanan, ko so'elinay. Mapolong, caay a cecay ko tao, caay ko paso'elinay. O so'elinay ko Tapang no mita saan. Halo kita to salikaka. O wawa no mita. O tihi no mita. Haratek ko kapot no mita. Maratek ko salikaka mapolong, saharatek ko tini, mamipiye ni singkako i, saka cecay ako kiwkay ko mikosi. Ayo, yo pina mihecaan haw i, mapasadak ni ko so niyan a 例子 saka. Maseman, ira ko sa kapot niya kiwkay. Caay to i pilipayan, o Tapang i pilipayan. Tayni cira i 办公室. 打个招呼啦，用中文来说了。 Jadi 在 Pandan pilipayan kira, misikay cira honi. 在那边有些个对话，masamaan to ani ko demak. Masa'opo kita to sa, ito na. Mahaen a kami paini misalicay haw i, sowal sa ko niya a kapot. Sisiaw. Ahoni o sowal no mako kiyami, aka ta asa ta faloco' iso, ano mitengil iso saan. Nengneng han ko niya a kapot. O maan ko sowal no miso han ako a milicay. Ano ira ko cimacima, mala matengil miso masamaan, ha, kora a tamdaw, ta ci'icel, ci'icelan ko tolon no singsi no kiwkay. Ci'icelan to ko taneng no singsi no kiwkay. Mafana' a mipapelo, mafana' a malalok a miasip to fangcal a codad, mafana' a mikerid to 'alomanay. Ano yo, caay ko ano yo, pakatengil iso to cimacima a kiwkay a kapot, mahaen ko sowal i takowanan a matengil iso, malayap nira koni a sowal i takowanan haw i, aka ka azala iso haw sa i takowanan. Mapolong, nima ha ka caay ka adada. Nima ha ka caay ka, matiya o hawaw micocok to hawaw i faloco'. Ano hanen no wawa kita a malamama, malaina haw. Adadaen kita salikaka. Sa. 但是我的心中就有一个想法，哦，你要欺负我们这个菜鸟传道士吗？Saka 你要跟我下马威吗？你是长老头吗？Saka 不是。 不是只有外面的人 han sa kira, halo kita to 内部的人也是这样子。Ma'araw nira ahoni itini konian a matilid itini Nehemiya salikaka. Ano pakaliyap ira to tari'ang, to lokes, cimacima kita na haw i. Ano mahaen iso, mahaen iso, mitoro' kita salikaka haw i. Bilang kita miharateng, caay cira pikari'ang kitanan, paliten ko harateng no mita. 到现在，我慢慢，兄弟慢慢认为是这样子，不是针对我，是针对上帝 salikaka. Caay cira kita, kitanan ko pikari'ang, caay, pikari'ang sa to Tapang no mita. Nanay a awa ko 'icel nira, nanay a matoka cira, nanay a manifang, pasawaden nira kina tayal saan. 这是恶者撒旦的诡计，什么？ O palafoay ko ni a sowal, miha a sowal. Masa kita sa ko, so'elin to, hay, caay ka tangasa ko taneng no mita. Caay ka tangasa ko 'icel no mita. Caay ka talolong ko fana' no mita. Awaay ko payso no mita. Mamang miming kita, caay ka 'aloman kita salikaka polong. Mato'asay kita ma'araw no mita salikaka. Nikawrira salikaka polong. Yo, mangalay to kita a palowas ta to kamay, to wa'ay mita a miliyaw sa tayni 'ayaw no Tapang haw i salikaka polong. Pakayni to 'icel no Tapang, nira to no Tapang no mita. Pafeli to 'icel, to taneng, to rihaday, to lipahak salikaka. Matiya ko keren ni kapah a hici sawni, ya sakacecay ya lipahak sa kiya a radiw. Ira ko lipahak salikaka. Itira a mafali kita haw i, miliyaw ko Tapang a pafeli toya tadamaanay a kacenay kitanan. 特别 yo maroray to kita, 特别 ira to ko ta'akay a pades no mita, 特别 matoro' no tangasa kita, mana'ay to kita salikaka. Onian, nanay salikaka polong, paharateng nira konian. Matiya i saka salikaka to siyol. Caay ko mapotal salikaka polong. Halo kita to, o salikaka no mita, o kapot no mita, matawaan, milokes kitanan. Sowal i saka to siyol. Itiya i, 'orip a romadiw ko finawlan no Yuta. Maroray a maroray kami a mi'orongay to karetengay. Adihay ko kacolo'en niyam to mapelpelay a fokeloh. Samaanen niyam ko nipilaheci a misanga' to 'adipel saan salikaka polong. Adihay ko 'inorongen a fokeloh. Adihay to katayalen. Adihay caay ka emin salikaka. Maroray cangra, maroray, maroray saan. Aratek, ano tayal, tayal matiya, tabi, tabi, 工作 no Pangcah, no samokongay. Tosa ko safaw saan. Pinapinapina a tayni a pasowal i tamiyanan ko itiraay i niyaro' no ada a maro' a Yotaya a tamdaw to nisahalakaan nangra. Salikaka. 如果读那个中文的版的圣经啊，会比较清楚这一段经文。敌人一直告诉他们，自己内部的人一直告诉他们说，你们一定不会成功哦，我，对不起，我不痛。Paka'araw ko mikeriday. nikeridan ni Nehemiya, kapot ira ko salikaka. O calling, o calling saan Taywan. Sa kalaheci, sa kalaheci namo sa polong. Adihay, malaymin kahiyan tamowanan. Matayal kamo haw i, misahaya to ada'ay, mana a patireng sa, ni 'adipel. O kaenen a, taloma' to. Sa kalaheci, palasawaden, sa salikaka. Polong, ma'araw nira salikaka polong. Sa to kalaheci ko tayal, ima to misa'icel saw. Haw, somike. Palasawaden saw, maan. Aka ira ko matira a sowal misalikaka. Mamo'etep salikaka ko sowal mahaen to salikaka, laheci sa salikaka, palasawad han no mita. Mokoling, mokoling sato kita, mokoling sato. 那么salikaka polong, 我们不要去听这些泄气话。 Tamdaw ko niya salikaka polong. Mangalay a paka'araw cangra, mapatireng ko kiwkay, mapalowad ko tayal, macakat ko singko no mita. Macito, ma'inap cangra salikaka. Ira ko sowal no Taywan, 见笑转笑去 sa kiyami. Mahaenay salikaka sowal. Kaya, masamaan ko pisi'ayaw ni Nehemiya cangraan salikaka. Laliw sa ci Nehemiya haw, 管你们的，反正我只是跟那个国王请假而已，再回去我还是可以赚我的钱，做我的官。Caay haw. Ano makadadefit ci Oseng. Sa, liyas han ako ko nga'ay. 反正 ira cangra. Ano miliyas ci Oseng haw i, ano ira to niya kiwkay, caay ka maan. Ano mahaen ko harateng no mita ni Oseng haw i, salikaka polong. 刚好中了撒旦的圈套 salikaka. Ma'araw nira ci Nehemiya salikaka polong. Manini a misi'ayaw to matiniay a mikari'angay cingraan. Manini a miliyas a mikerid i 'alomanay a finawlan salikaka. 我们再回去看尼希米记第2章20节，Nehemiya saka 2 a cefang, 20 a tosil salikaka. Maan saan ci Nehemiya. Palahecien no i kakarayan a Kawas kako, Kawas ko tayal niyam, o matayalay ningra kami, misatapang kami a mipatireng, o tao kamo awaay itini i Yerusalem ko tato'asan namo ato sera namo, saka o maan ko kakiharen namo to demak niyam saw saan. Miliyas sa ci Nehemiya, pa'icel kita salikaka polong. So'elin to salikaka. Ira ko nikari'angay cingraan. Ira ko nilokesay cingraan. Ira ko misalikafay cingraan. So'elinay konian. Kawrira, mipadama ci Nehemiya kitanan. Kapiliyaw tala 'ayaw sa no Tapang hana. Nengnengen ko 'icel ningra. Kita mapolong a mitahidangan no Tapang malakoli ningra a mimaan. A midemak milaheci to kitakit no Wama. Oya misalingafay, milolokesay ha, awaay ko masamaan ko pafeli no Tapang a sida'it saranan saan ko ma'araw no salikaka. 无份无权无纪念 saan. Kakatalawan ko nisanga' mapolong. Masa itini i Fangcalay a Codad pasina kitanan. Kiso ato kako, kita mapolong. O tayal no mita, na sadak sa itini mahofec ini i hekal kita, tana sa piliyas nira itini i hekal haw i. Matini to i salikaka, i 'ayaw no Tapang kiya 生命册 hananay no mita. Katalawan ni Mose haw i maan. Aka posiyawen, aka wani, aka 不要去涂抹我在你面前的纪念册 sa kiyami. Ci Mose salikaka. Katalawan salikaka mapolong. Ano herek sato kita ko 'orip nita i hekal haw i. Ira ko cecay romakat, misi'ayaw kita i 'ayaw no Tapang, to sowal ni Polo. Caay ko tao ko misi'ayaw salikaka kita ato Tapang. Nengneng han no Tapang kiya kamisoritan nira, yo, awaay, makompay amin. Ira haw i, adihay i kari'ang no miso to macimaan, matoka kiso, caay kasapisarocod kiso, caay kiso kalalok. Aray to kira matira salikaka. 无份无权无纪念 sa ko tolon ni Nehemiya salikaka. Ma'araw no mita. Mafana' ci Nehemiya salikaka mapolong. Dengan a cecay misarocod i 'ayaw no Tapang. Dengan a cecay misa'icel i 'ayaw no Tapang ta malaheci nira ko tayal salikaka, tolonan no Tapang a tayal. Inacila tayra kami i 综合健康教会 hananay a kiwkay, ira ko sa'opo no Ciwlo ato Hicoci itira. Ira ko cecay a 讲师 itini 彰化中会的彰化教会的 Taywan, o 代书 cingra, 赖昭荣代书 也是教会的长老。 Ciwlo cingra salikaka, o 代书 cingra, o Ciwlo cingra, 又是那个财团法人的董事 cingra. Mipa'icel cira i tamiyanan salikaka, Ciwlo ato Hicoci. Tatosa kami tayra, tatolo kami tayra. Pa'icel cingra tamiyanan. Hatira kafi, ini ciwkay kako matayal to niyan a 财务的会计的 a tayal salikaka. 彰化中会有43间, sepat kora kiya ko tolo a kiwkay no 彰化 a ciwkay salikaka. Cira ko mikowanay to 账目 no 中会 salikaka mapolong. 43间的教会的会计是由这个长老管， 他要负责去规划，他要负责去检查。 Nengneng ta salikaka mapolong, 一间教会一年的会计哈，我们当中有担任过会计的有多少？ 12月份的，对不对？ 12 a folad ko cecay a mihecaan. Cecay a folad haw, matak kifetol kiya 会计 salikaka. 问张明华长老他知道。 Ano patoroh to saka cecay a folad tangasa 12 a folad hatini salikaka ko kiwkay no mita, 会计上 to 樟树教会 a cecay, 何况43间教会。 我多么跟你讲，他们要这个过， 他要去负责检查。Tayal nira komian. Pinapina ko mihecaan, tahidang no kiciw no ciwkay, kiso to cima sa a milongoc takowanan saan. Maan sa kiya, talalosa kako mitengil salikaka mapolong. 我不是对人负责，我是对上帝负责。 所以东西很多啊，我好几年我都没有过年过 saan。 人家放假就在开始每一间教，每个主日，一年52个礼拜 salikaka mapolong， 43间教会，他每个主日都出去啊。 Imaan, mikinsa to 校牧长 to kiwkay a cecay. 我可以不负责任，怎么样啊？Ciwlo. 我可以说，那个不是我的工作。Caay ko tayal no mako. Mimaan kiya 会计 niya kiwkay. Mimaan kiya ciwlo niya kiwkay. Mimaan kiya 会计 niya kiwkay. Mimaan i takowanan. 我只要签名就好了 saan. Kawrira caay ko matira ko tayal, salikaka polong. 我是对上帝负责，我不是对人负责。事工很多，可是我是对上帝这件事情，对上帝负责，我对上帝尽忠。Tangasa matini. Mitaysiw to kako matayal, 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 matoron no ciwkay cingra. A kita i, salikaka polong, ano roma matiniay. Ato milaliw to kita salikaka polong. Aratek. Salikaka. Caay pikowan ci Nehemiya, masamaan ko tawa, pilokes ko tamdaw ciranan. Mafana' ci, dengan a cecay ko cecay kafana'an ni Nehemiya salikaka. Oni a tayal haw i, o no kapah matoron i takowanan. So'elin to pakayni kiwkay, mapatoron kita, oni a tayal. Pakayni to kapos, ako ita mapatoron konian a tayal kitanan. Pakayni to kiwkay, pakayni to 团契, kasa'opo no mita, mapatoron no ciwlo, no 会计, mapili' no 'alomanay kita, mala ciwlo, mapatopa kita, mala ciwlo salikaka, mapatopa no salikaka, mala 会计 kita, mapatopa no salikaka, mala kapot no 团契 kita. 难道我不用对上帝、对自己负责吗？用现在的一般话来讲，我们是有民意基础的， salikaka polong. Mipatopaan salikaka kita, mapili' salikaka kita, 我们是有民意基础的。 Salikaka 托付我们去管理教会。 Patoronan salikaka kita, nanay kiso a pasel, mafana' kiso a mikowan, mikerid to sa'opo, nanay kiso mikowanay. Patoronan salikaka kita, mikerid a 权, a sakowan kita salikaka polong. Na'il mita haw? Laliwen mita haw? Pakoniraan mita haw? Caay salikaka polong. Caay ko matiya ko pasifana'an no sisiw kitanan. Ati, hay ko maan, malayapay kita kiyami, maan no mita, o lecad ko mamikeritay i kiwkay, ati, hay ko pasifana'ay to, masawamaanay a demak salikaka. Amo saan, matalaw a mamasadak. 因为人家信任我们，人家信任我们，因为这个信任的缘故，所以在台湾，只有往肚子里吞是根本。 Kawira, kalimelaan ko ni salikaka polong, maan. Yo misakoricanay kita. Adihay ko rawraw no mita. Adihay ko pades no mita. Awaay ko kasasadakan no tiih no faloco' no mita salikaka. Awaay ko kasasadakan no langiwngiw no 'angorer no faloco' no mita salikaka. Iso kita mipasadak. Ayaw no Tapang. Araw nira ci Nehemiya salikaka, mahaen cingra. Saka sepat, saka siwa, mahaen saan ci Nehemiya kitanan, pa'icel. Mitolon kako i Kawas a somowal, Kawasaw, tengilen ko pilokes nangra i tamiyanan saan. Saka siwa i han saan. To siya. Mitolon kami to Kawas niyam. Saan salikaka. Icowa a mipasadak. Aya no Tapang salikaka. Alatek, mahaen ko, 也许我们会这样想法，哎呀，欧生，阿春，你在讲那么多做什么？还不是一样？不一样，salikaka polong. So'elin to, adihay katolon no mita. Nengneng i copaw. Nengneng ko paratoh kira na salikaka no mita. Adihay salikaka no polong. Caay ka mita a tolon a emin. Kawrira, 最珍贵的 salikaka no polong，不是请别人为我们代祷而已。最珍贵的一个做基督徒最宝贵的一个福气，我们爱，我们牵上帝手。Dengan kita a cecay salikaka, a mipasadak tiya tatiih, tiya rarom, tiya 'anger, tiya 'anger, tiya faloco' no mita. O Tapang ko misisitay to saw sa salikaka. O Tapang ko mihinomay tiya faloco' no mita. O Tapang ko mipa'icelay kita salikaka. Tanamen kita. Naca sakalima a pilipayan. Ira pasadak no koseng ira 国外一个统计, polong. Hakeno kita, mahaen kita hakiya hakeno. 那上这个礼拜五的时候，祈祷会，牧师有提供一个很有趣的数字，对不对？有50%的基督徒他从来不祷告。Polong, ira ko mikingkiway to misakolosiyangay, han sa ko sowal nangra. Ano cecay so'ot kita kiyami itini kiwkay, o sa'opo no mita. Ika 50, 50, mahampong, maipang. Koya kolosiyang, caay ho tolon cangra saan. Oto. Ka'araw ko nini a pasifana' a cekok faloco' salikaka. Hatini a lafin, malakolosiyang kita salikaka mapolong. 我们是那个50%的那个里面的一个吗？啊？ Saka kapawan sa mapolong. So'elin to. Adihay ko pades. Adihay ko sarifet. Nikawrira aka pawan a mica'angaw ci Yisan. Sakalemed ko singko no Tapang sa mapolong. Saka ma'araw nira ci Nehemiya. O maan ko 'ecen nira a misi'ayaw to niya a tayal saw. Mafana' ci Nehemiya sa mapolong. Ci'ecel ko ada ningra. Nikawrira mafana' ci Nehemiya. Ikaka ho ko 'ecel no Tapang ningra. Koni ada. 这个也是 kita sa mapolong, o saan kita. Pafaloco'an nira i cowa, ato saka nira cowa, itini Tapang sa mapolong. Kita mapolong salikaka, kiso ira kako. Ano misawsol kita a mitoor ci Yis sa, mahaen sa kita. Saan ko sowal no Pasong koniya salikaka mapolong. Ko sowal no Pawlo. Kita mapolong misalocoday a mitooray ci Yis haw i, makari'ang sa saan. Saan ko sowal no Pasong koniya salikaka mapolong. Pasong ko sowal sa salikaka. O sesyo ko mipasimal kitanan. 等一下会提到这个经文。Nengneng ta salikaka mapolong. O pikadi'ang no Satan kitanan haw i. Iso ko caloway salikaka. Misalocoday sa, ko salikaka mapolong. 讲错。 O pikadi'ang no kosiyang kitanan kiyami. Caay pinengneng ko palafoay toya matokaay. Caay pikari'ang ko palafoay toya caay kalalokay a koriciyang. Caay kalalokay a koriciyang. Pakonira sanay a koriciyang. Caay pikari'ang ko palafoay saan cangra. 为什么？ Matoled to, 我干嘛还要再打人一起浪费我的力量？Satan salikaka. O maan ko pikari'ang no Satan? Ya misarocoday a ko lecang sa i polong. Ya misa'ecelay a ko lecang. 他会集中他的火力，他有一个很大的那个炸弹，以弗所书说的，好像火箭一样。Kari'ang kitanan. 撒旦从来不会对那个非常懒惰的、懒散的、从来不读经的、从来不祷告的、从来不服侍的基督徒，不会。他已经堕落了，干嘛花那个力气去对付他们？ Onian salikaka, misalocoday, misa'ecelay, 对付 kari'ang ko Satan kitanan, malafoay. O sowal kari'ang ko Satan kitanan, malafoay ko Satan. I parod no mita, loma' no mita. Itini i ramoc, kari'ang ko Satan kitanan. Itini i wawa ko kari'ang no Satan. Itini i kapot no mita salikaka, itini i fiyafiyaw no mita, itini i 人际关系, itini i laloma' no kiwkay salikaka. Kari'ang, palafoay kitanan. 甚至 ira ko ta'akay salifet, malitemoh no mita. Nikawrira, sowal sa ci Pawlo, salikaka mapolong, saka 2 a Timote, saka 3 a cefang, 24 a tosil. O mamakari'ang a maemin ko mangalayay a milingi to Kawas pakayni i nika lacecay ningra a ci Yis Kristo, salikaka. Itini pasifana' ko Tapang kita salikaka mapolong. Makakari'ang aca kita i palafoay. Itini i mafana'ay a mitooray, milaheciay i ci Yis Kristoan saan. 换句话说，当我们不敬虔，我们根本不会受到逼迫。换句话说来看，ano caay kita pisa'icel, 用撒旦现在的话讲，谁理我们呐？不会理我们。Salikaka mapolong, nanay mafana' kita mitali'ay ci Yisan salikaka. Ira ko 'icel ni Yis, ira ko singko ni Yis, nanay longoc no mita cingra. Ano rarimen niyam ca'naw, milongoc ci Yisan, mitali'ay ci Yisan haw i. Ka'araw kita salikaka mapolong, ano tata'ak, masamaan kiya pades, salifet, i 'orip ita haw i. Matiya pikerid no Tapang ca Nihimian salikaka. Mahaen to pikerid, pa'icel, pafeli to tadamaanay sida'it. Ato mahaen to mipalemed ko Tapang ci Nihimian ato kitanan salikaka. Malaheci koya natayalan tama no mita. Malaheci koya patooran no Tapang kitanan salikaka. 'Araw no mita, yo micomod kira i saka 6 a cefang Nihimiya hay, 'araw no mita, 52 a romi'ad, pakayni ko 41个小时, 42 a komi na Nihimiya, malaheci koya 'adipel, patireng nira salikaka. Mahaen to kira salikaka mapolong. 上帝会透过尼希米亚的团队加倍的感动，神所托付给我们，要我们在我们手上所做的工作。 我们来唱那个第三首诗歌，好不好？刚才那个把指示带我们唱第三首诗歌。 请那个我们的司琴者，你们在办公室前面出来，如果没有，请家人可以。 Caay ko mamiliyas ko Kawas, nanay. 嘉玲，你可以上来弹这首歌吗？噔噔噔噔噔噔噔噔噔，谢谢，麻烦你，谢谢。 Salikaka mapolong, makantokan honi mitengil, kerid no kapah ni Yis to pipacakat to hemek, salikaka, to mi'alatiw, salikaka. Salikaka falic ko sida'an Tapang kitanan. Sapiliyas ko kaman Tapang kitanan. Sakapawan ko Tapang kitanan, salikaka. Caay ko mamiliyas ko Tapang. Ato fangcal a 'Adingo, liyawen a mito a malikelon kiya namal itini a faloco' no fowa' no tangal no mita matodoh faloco' no mita, salikaka. Ano sowal i fangcal sorat i demak. No liyawen a milongoc ko Tapang no mita, oya namal noya fangcal a 'Adingo, malikelon i kakarayan, itini faloco' no tangal no fowa' no mita a mitodoh a kitanan ta makorat kita, salikaka. Makorat, salikaka mapolong, longoc no mita ko Tapang. Sapiliyas ko Tapang kitanan. Sapina'ay ko Tapang kitanan. Sakapawan ko Tapang kitanan, salikaka. Ato miliyaw kita maharateng, ira itini paro no loma' no mita, katayal no mita, itiyaay no mita, adihay ko salifet. Ano malacolan kita, malahisoay kita, ano mikeriday to kapo ato sa'opo kita, ano malamamaay, malainaay kita haw i, mapolong kita milongoc sa mapolong. Matini pangiha, mapolong kita pangiha, mitolon kita. 天父上帝，主，我们再次向你献上我们的祷告。主耶稣，我们在人生的过程当中，常常遇到很多的挫折跟挑战，或是我们自己的失败，或是说我们周围的人对我们的嘲笑跟攻击。可是，亲爱的耶稣啊，不管遇到困难的时候，我们是来到神的圣所前来向你来呼求，向你来祷告。主，并且我们知道怎么样重新组织我们的同工，我们怎么样知道，我们就知道怎么样去做更完善的计划，而且更努力的、更尽力的去完成你所托付给我们手中的工作。亲爱的主上帝，你帮助我们，当我们遇到困难的时候，我们不是不堪困难，而是我们知道，主，我们要仰望创始成终的耶稣。主啊，这些事情是你创始的，是你允许的，你允许困难，你允许挑战，你允许挫折，你允许失败，你甚至允许失败跟死亡在我们中间。可是主，我们知道我们要仰望你，主帮助我们度过这些挫折跟困难，好让我们继续走在神你所预备这条主那又美又好的，虽然是辛苦的道路上面，我们就相信我们就会得着。谢谢耶稣继续恩待我们，听主面前祷告，奉耶稣的名。Terus tahayi, kingking kita. Kita. O sida'ita'ay Wama niyam itini kakarayananay. Mikansiya aca kami Wama to pidipot aca no miso, kacecay no faloco' niyam a tayni ka'ayaw no miso a mita'ong itini tisowanan. Wamaaw, polong i Cilakesay kiwkay a salikaka mami a Wama. To pida'oc ko niyam itini tisowanan, a mikafit itini tisowanan. O maan ko tapang niyam aca Wama. Nanay malacecay ko faloco' aca no niyam. Masasikayakayat kami itini ka'ayaw no miso aca Wama. Ani cowacowa to kami i papotal. O no lacecacecay no kati no a salikaka kami loma' a Wama i. Nanay hanen to no miso ko nipa'icel. Pakayni itini i kati no loma'. Ko nana lakacecay, no malalangod tangasa itini i wawa. Ko faloco' sa kiso ta Wama. Ano nga'ay ko salikaka, sakati loma' a Wama i. A tayni a kiwkay. Ta, lafohat ko pa'enaan no loma' sa kiso ta Wama. Wamaaw. Nanay hanen aca no miso nani pingilan niyam i honi. Tona tadamaan a sowal kiso ta Wama. Nanay itini faloco' no niyam. Malacecay. Orasaka, nga'ay ko 'orip no niyam itini ka'ayaw no Wama. Saan Wama i, awa ta miso. Tona itiniay, a misiwliyang aca i loma', ano i Sinto haca Wama i salikaka aca no niyam. Nanay hanen to miso pidipot. Pisisi to losa. Nga'ay faloco' niyam. Nanay i malipahakay. Itini ka'ayaw ko sowal. Masa Wamaaw. To kapayni aca no salikaka. To kingking aca. Nanay malayap to kiso aca Wama, salikaka kiso. Nanay han aca miso, kari ko picofo. To pihepod ko kati no loma' no salikaka. Sisi ni sami aray kami sa Wama. To nika tato ta haw may pakayni han mako tini tadamaanay miso a Yis Kristo a mitolon. Amin. Saikor a kaya sa Matiw, 6 no 10, 11. Misalit a ira i tamowanan ko sapalemed no Tapang a Yis Kristo, ato olah no Kawas, ato mita'akop no Fangcalay a 'Adingo i matini. Sa tira sa Yis a mikitolas. Amin. Amin. Ira ko sapoco. Nawhani, malepot ko lihay, kalano ko 中年, ira ho ko sasowalen kitanan. Pangata to ko 一日游, ya, taway pasorot to, hoy, hoy. Pasorot to. Ya, 妇女还是弟兄, 你们想去的话，manga'ay to 报名，你登记。 那个除了中年以外，你可以缴700块，再 涨到700。Han ako pakafana' kitanan. Ano cima ko sapihakolongan tayra 宜兰大同乡主计站，还有酒厂，na tayra, 然后南瓜园, han ako kita pakafana'. 要中年不要回去哈，一定要留下。Han ako 以上报告。 Ira ko 报告 haw. Ano awaay to, tomireng kita, paleken ta ko lihay. 好。好，pakayni kita. Ama, 平安。Hay, tayra ko tireng ita. Hay, saan ko tireng. 素雅阿姨，平安。Ama, 平安。 阿姨，平安。请问要继续留下来吗？阿姨，平安。 哎，身体有没有比较康健了啦？ 有，有，有。 我女儿也比较好了啦。 汪哥，平安。平安，加油，加油，加油，平安，阿姨。怎么了？早上还好吗？睡着了没有？这个衣服很适合你今天。姐姐，呀，妹妹。会长要辛苦。谢谢迪路的拍照， 谢谢。